Tere, mina olen Helen. Mina töötan Easy ärikliendi osakonnas kindlustusmaaklerina. Olen seda tööd teinud alates aastast 2006. Ja tere, mina olen Ingrid. Töötan samuti Heleniga koos ühes osakonnas, ärikliendi osakonnas. Ja olen seda tööd teinud alates aastast 2000. Peamine tööülesanne meil ongi klientide kindlustushuvi välja selgitamine, selle huvi kaardistamine, nendele kindlustuspakkumiste kogumine, nende pakkumiste analüüs, parima pakkumise soovitamine ja kõik muu, mis puudutab lepingute haldamist ja ka kahju nõu andmist klientidele. Et jah, et ärikliendi osakonnas meie töö on ikkagi, võib öelda, rätsepaülikonna õmblemine. Et seal on selle nõustamise osakaal oluliselt suurem. Me ikkagi peame enda töö selliseks sügavamaks eesmärgiks seda, kui kliendi riskid on maandatud ja klient on selles mõttes õnnelik, et me oleme talle tema äri suutnud piisavalt hästi mõista ja pakkuda talle parima lahenduse välja. Maakleri ülesanne on teha kliendi jaoks kahju käsitlusprotsess võimalikult valutuks ja sujuvaks, koordineerida tegevusi kindlustusandja ja siis kliendi vahel, sõltuvalt siis kahju suurusest. Siin on suur vahe, et kas autoklaasis on täkke või on aset leidnud mõni suuremat sorti tulekahju, siis võib juhtuda küll nii, et suurema kahjujuhtumi puhul võib minna päevi, kus sa tegeled ainult sellega ja kõik muu, mida sa oled planeerinud, siis selle muuga pead sa tegelema muul ajal. Et kahjujuhtum on tõesti, nagu öeldakse, õnnetusi üüa tõlles, siis kui ta tuleb, siis kõik see, mida sa oled planeerinud, ei pruugi jääda kehtima. Samas see teebki selle töö huvitavaks. Nii et rutiinist saab väga kiiresti välja, kui midagi niisugust peaks aset käidma. Ja kahjujuhtumid on kliendi jaoks hästi stressirohke, et siis me oleme tihti peale polegi muud vaja, kui olla kliendi jaoks olemas. Telefoni teel üks kõik kui hea ettekujutusvõime sul ei oleks või üks kõik kui hästi see oskas küsimusi esitada, siis ilmselgelt ei saa sa seda täit pilti endale ette, kui sa ei külasta klienti, kui sa ei külasta tema kindlustatavaid kindlustusobjekte ja sa ei intervjueeri inimesi siis ikkagi niimoodi elaval kujul, et jah, ka ringi liikumist tuleb ette. Ja, see on täpselt nii, nagu inimene ise oma tööd nagu kujundab, et väga palju loomulikult on arvuti teel asjaajamist, aga sa saad oma tööpäeva kujundada ka niimoodi, et võib-olla sa kontorisse ei tulegi, et sõidadki klientide kontorist kontorisse ja suhtled inimestega. Konkreetselt meeskond mängib üliolulist rolli, väga olulist rolli, sest et ütleme ka nii, et kindlustusmaailm on väga kirju ja on selge see, et üks inimene, üksik üritajana, sa ei saa kunagi pakkuda oma kliendile sellist teenust, kui sa saad pakkuda seda meeskonnana, sellepärast, et on oluline, et sul oleksid spetsialistid. Ega samuti on see nii, et ma võin küll öelda ja ka Helen võib öelda, et me teame kindlustustoodetest üldiselt kõike ja väga palju. Samas, kui mõne teemaga on vajalik minna detailidesse, siis sellega ikkagi peaks tegelema keegi süvitsi. Ja siis need valdkonnad oleme ka meie oma meeskonnas ära jaganud. Et oskustest, mida siin ametis vaja on, pole kõige olulisem ongi see suhtlemisoskus. Võib-olla tuleb aviks ka veidikene sellist psühholoogioskust, aga laias laastus kõik need teemad, mida me peame nagu valdama, need tulevad nagu töökäigus, kuna need on nagu nii väga erinevad. Kas need on mingi konkreetse kindlustusteenusega või tootega seotud teemad? Me õpime iga päev uut sellepärast, et kui sa kujutad ette, kui tihti näiteks meie paljude kindlustustoodete tingimused muutuvad, et siis kindlustusmakler peab tegelikult nagu nende kõige aega kursis olema pidevalt avar maailma pilt. Ja head näiteks õigusalased või majandusalased oskused tulevad alati abiks. Ka keeleoskus. Jah.
väga oluline on ikkagi grammatiliselt õigesti rääkida eesti keeles ja kirjutada eesti keeles. Siis juriidiline kirjaoskus. Kindlustustingimused ei ole mitte midagi muud kui juriidiline tekst. Sellest aru saamine. Aga sa saad aru sellest siis, kui sind huvitab. See peab olema huvi valdkonna vastu, ma mõtlen niivisi. Et jõuga pähe sa seda ei õpeta. Me peame ennast väga erinevates valdkondades pidevalt täiendama. Just need inimesed, kes on otseselt seotud klientidega ja kes mingid konkreetsed kindlustusteenuseid pakuvad. Et natukene väiksemad nõudmised on meie back office'ile, aga kindlustusmaklerid peavad põhimõtteliselt kõik võimalikud koolitused, mida ettevõtte pakub läbi käima. Siis käivad meie juures väga tihti kindlustusseltsid, kellel on ka oma kas uued tingimused tulnud või uued tooted tulnud. Ja ma usun, et kuna ettevõtte suudab selle töö teha põnevaks, et siis ma ei näe nagu põhjust, miks inimesed ei suudaks nagu sellisest tööst rõõmu tunda. Kõrvalt vaatajale tundub võib-olla kindlustusmaailm nagu väga igav, aga tegelikult ta ei ole seda teps mitte. Karjäärivõimalused on erinevad. Kui me alustame juba sellest, et inimene tuleb näiteks tööle assistendina ja tal on valdkonna vastu suur huvi, siis tal on väga kiiresti võimalik õppida kindlustusmakleriks oma igapäevase töö kõrvalt ja oma igapäevast tööd tehes. Aga kõige olulisemaks, ma arvan, me peame sellist horisontaalset karjääri. Ehk et kui sa kindlustusmaklerina liigud edasi mõne konkreetse valdkonna spetsialistiks, ehk et sa oled mõnes konkreetses valdkonnas Eesti kõige parem. Ehk et see on nagu meie jaoks, ma arvan, veel kõige olulisem. Tule ja hakka peale. Kui sul on nagu vähegi huvi kindlustusvaldkonna vastu, siis kindlustusmaklerina töötamine annab sulle tõenäoliselt selles sektoris nagu kõige laiemad võimalused. Vaatage teisi tööjutte meie YouTube-kanalil ning klikki telli või subscribe ja näe meie kõige uuemaid videesid esimesena.